Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadratil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi ajmain. Thumma ila hadrati jami' akhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wasyuhada'i was salihin wal ulama'il musannifin wal malaikatil muqarrabin. Khususan ila hadrati sultanil awliya Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. وخصوصا لحضرة سلطان الأولياء الشيخ أبي الحسن السادلي رضي الله عنه وخصوصا لحضرة سلطان الأولياء الشيخ بهاء الدين النقشبندي رضي الله عنه ثم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارقة المغاربها برها وبحرها خصوصا لأرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا ولمعلمنا ومؤلفي كتبنا نخص ونقدم إلى حضرة جابنا للشيخ أحمد طلحة الحسواني وسنادة الشيخ عبد الله سلام الحجري وسنادة الشيخ محمد أحمد سهل محمود وسنادة الشيخ مزمل طاهر النووي وسنادة الشيخ رفاعي نصوحة وسنادة الشيخ ميمون زبير نخص ونقدم إلى حضرة الشيخ مؤلف هذا الكتاب الشيخ أحمد بن محمد ابن عبد الكريم ابن عطاء الله السكندري وأساتذتهم ومريدهم ومحبهم ووصولهم وفرعهم على هذه النية وعلى كل نية صالحة أن الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم وعلومنا في علومهم ومقاصدنا في مقاصدهم ونستحضر أرواحهم الطاهرة في هذا المجلس ونهدي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم فصل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد Hadratul Muhtaramin, para bapak jamaah sedaya ingkang tansah kawula hormati, ingkang kawula takrim ta'zimi, ingkang kawula mulyakaken sedayane jamaah ingkang hadir, ingkang udzur mboten saged hadir. Mugi-mugi anak keluarga derek tanggane sedaya donya akhirat selalu dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Dianugerahi kalih Gusti Allah keberkahan umur, keberkahan rezeki, keberkahan anak turun ila yaumil qiyamah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, syukur alhamdulillah dalu niki senaos Ramadan kita tesik Gusti Allah tesik selalu diberikan dan disiapkan kesempatan untuk hadir wonten majelis ilmu, wonten majelis taklim ingkang rutin kita lampahi pun bertahun-tahun, ingkang biasae per tahun itu prei sepindah malam akad terdekat Idul Fitri. Artinya dengan eling-eling nek Idul Fitri ne akad nek Idul Fitri ne Senin berarti akad sebelum Idul Fitri. Nek Idul Fitri ne Sabtu berarti akad setelah Idul Fitri. Jadi malam akad sebelum Idul atau terdekat Idul Fitri. Endi Kang anu? Kang sapa? Kang sapa? Kang Darton nggih. Apa? Mboten dugi. Hah? Parani Mas. Parani Mas. Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kalau ini kita bahas tentang kita belajar tentang kalam hikmahipun Syekh Ibnu Athaillah.
ingkang dawuhipun min jamil muridi ayyusi al adaba fatu akhirul uqubah. Ini keluar nggih? Faqad yaqta'ul madad anhu niku. Oh nggih niku sak paket nggih. Niku sak paket. Dadi niku sak paket, sak napa sak pembahasan sabenere nggih. Min jalil muridi ayyusi al adaba fatu akhirul uqubatu anhu. Fa yaqulu law kana hadza su'a adabin laqata al imdad wa aujabal ibad. Faqad yaqta'ul madad anhu min haitsu la yash'uru walau lam yakun illa man'ul mazid. Kepotong-potong. Walau lam yakun illa man'ul mazidi faqad iqamu maqamal bu'di wa huwa la yadri walau lam yakun illa ayyukhliyaka wa ma turid. Pol niku wingi nggih sampai wa ma turid iki. Dadi ngendikan Syekh Ibnu Athaillah nggih, tandane tiyang niku bodoh nggih, termasuk tanda kebodohan seorang murid itu saat dia melakukan satu perilaku su'ul adab, terutama su'ul adab kepada Allah, juga su'ul adab terhadap masyayikh. Kok ternyata oleh Allah anugerah, kenikmatan, keparingi Allah itu tetap tidak ada beda. Terus dia beralibi, dia punya pemikiran bahwa su'ul adabnya itu tidak ada masalah, sehingga dia punya kesimpulan nek anjene su'ul adabku ini bermasalah, termasuk perilaku dosa, termasuk perilaku buruk, maka pasti peparingi Allah akan diambil oleh Allah. Niki termasuk pikirannya wong goblok. Termasuk pikirannya wong goblok. Karena tidak semua perilaku salah kita, perilaku buruk kita itu langsung dibalas oleh Allah secara terang-terangan. Ada kemungkinan perilaku itu langsung dibalas oleh Allah, diberikan balasan oleh Allah kontan secara terang-terangan, secara zahir. Ada kalanya perilaku ini dibalas oleh Allah dengan cara yang samar. Nah, yang samar ini macam-macam. Peparingnya dijarno tapi betul ditambahi, yes masak mono kuai kali Gusti Allah, gak dikurangi, gak diambil, tapi timbarno, tidak diberikan tambahan. Itu satu. Samar yang kedua, orang ini diberikan makom oleh Allah, ditaruh oleh Allah, ditempatkan oleh Allah di tempat yang di situ jauh daripada Allah. Jadi rezekine wong niku wis perenggaweane melanggar aturan Gusti Allah, menentang aturan Gusti Allah, tapi kalau Gusti Allah nikmat itu dibiarkan bahkan ditambah. Kenikmatan itu dibiarkan bahkan ditambah. Akan tetapi Alhamdulillah. Jadi ada kalanya balasan dari perilaku buruk kita, itu dikes Allah, dikontan oleh Allah. Ada kalanya
kontan dengan secara terang-terangan, ada kalanya dikontan tapi tidak jelas, samar. Nah, yang samar ini bisa jadi kita itu sulit untuk mendeteksi. Rezekinya lancar, bahkan semakin sukses, perilakunya semakin buruk, toh tidak ada pengaruh secara fasilitas dari Allah. Dan ini kemungkinan istidrajnya Allah, pengelulunya Allah, ini diberikan oleh Allah secara sir, artinya orang ini ditempatkan oleh Allah di makom yang jauh dari Allah, makomul bu'ad, makom yang jauh dari Allah, makom yang jauh dari hidayah Allah, makom yang jauh dari taufik Allah, makom yang jauh dari rahmat Allah. Artinya apa? Wa huwa la yadri walau lam yakun illa ayyuhliyaka walau lam yakun illa ayyuhliyaka ma wa ma turid. Sangkem kakak ulek-ulek niku ngeten iki masyaallah. Tapi wong enak nggih. Mangan napa segone diulek niku enak. Iki kula diemotake kali ibu niku ketepian, tapi sampai saat ini kula tesih seneng. Dadi sambel ditutelok ning napa? Sego terus dipangan. Niku ada napa? Ada kenikmatan tersendiri. Tapi ngendikane ibu niku nggarai nek ngomong nggih ngeten iki kadang-kadang pelelat napa? Plekatan. Ngendikane ibu nggih gak tahu lah sirinya bagaimana. Atau mungkin sebenarnya gak pantas karena nasihatnya tiyang riyen kan mboten kadang-kadang kinayah ngoten mawon. Jadi gak oleh mangan ning ngarepe lawang, garai tamune balik, atau garai gak oleh mangan karo ngadeg, garai dijurumi kebo. Kan ngoten tiyang riyen itu. Kinayah itu seperti itu. Gak oleh mangan sambel diulekno ning sego, garai ngomongnya pletotan. Tapi sirin apa boten semertu. Jadi kula balen. Jadi ada kalanya istidraj itu samar yang sulit untuk kita deteksi. Di antaranya adalah walau lam yakun illa ayyuhliyaka wa ma turid. Sampai dibiarkan oleh Allah untuk mengendalikan nafsunya, bahkan dikendalikan oleh nafsu tanpa ditolong oleh Allah. Niku maqamul bu'ad. Jadi tempat yang jauh dari hidayah taufik Allah. Niki sulit kita deteksi. Maka ngendikane Ibnu Athaillah tadi, tanda-tanda wong bodoh itu ketika melakukan satu pelanggaran, melakukan satu kedurhakaan terhadap Allah ataupun masyayikh. Teng mriki wonten walil masyayikh. Kok ternyata perjalanannya secara zahir, ekonominya, fasilitasnya tetap, bahkan tambah, itu dia punya anggapan bahwa perilakunya tidak ada masalah. Padahal sebenarnya istidrajnya Allah telah diberikan, akan tetapi secara samar, sehingga kita sulit untuk menyadari bahwa perilaku kita ini jauh dari ridha Allah. Nah, maka orang yang ditaruh oleh Allah, ditempatkan oleh Allah dalam maqam bukti niki dia akan semakin larut dengan euforia dunia, akan larut terkuasai oleh nafsu, semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten Kang Darto, takkan marani jenengan mumpung teng mriki, ngoten nggih. Nek adoh kan adoh, udur. Teng mriki jaga teko, iki kula samar ngoten. Nggih. Mergo napa? Niki semua niku nggih karena semoga-moga nggih. Kula itu memang beratur latihan. Latihan itu sayang dengan siapa saja. Nggih. Makanya kula ngamuk itu nggih, kula dasare kula sayang. Tak ngamuk itu karena sayang, bukan karena apa-apa. Insya Allah kula bebas saking kebencian mboten enten. Ngoten. Jadi jenengan tak akan marah. Berkenapa di antara indikasi tiang dirahmati Allah, berada dalam naungan rahmat Allah, itu seorang itu
disiapkan oleh Allah, diberi oleh Allah hati untuk selalu cenderung melakukan satu kebaikan, diberikan fasilitas oleh Allah baik itu kesehatan, kendaraan dan macam-macam untuk melakukan kebaikan, dan disiapkan pula oleh Allah kesempatan. Itu indikasi tanda-tanda tiang yang berada di dalam naungan rahmat Allah. Tapi orang yang berada di luar rahmat Allah, maka orang itu satu, tidak diberikan hati tertarik untuk melakukan kebaikan. Yang kedua, kadang-kadang hati ini tertarik tapi tidak punya kemampuan, fasilitasnya tidak ada. Oh, pingin hadir neng majelis sepeda rusak, golek konco orang nemu akhirnya nggak bisa hadir. Hati ini kepingin fasilitas ada, mau berangkat, kesempatan nggak disiapkan oleh Allah. Ono ai gangguan, ono koncone adoh dolen sampai ditinggal gak enak loh. Kenapa? Karena kesempatan tidak disiapkan oleh Allah. Maka supaya mumpung erek ini menjadi pembuka pintu rahmat bagi jenengan, takkan marani. Takkan marani. Jadi ini wong paksa, ngapunten. Jadi pembahasan kemarin itu menjelaskan tentang terkait fasilitas yang diberikan oleh Allah. Itu imma rahmatun, ada kalanya itu rahmat, kasih sayang dari Allah. Wa imma istidrajun, ana kalanya itu merupakan istidraj, pengelulu dari Allah Subhanahu wa taala. Ngeten. Lah pengelulu ini ada kalanya saat orang itu melanggar ketentuan Allah, langsung diambil fasilitas ini, diambil oleh Allah. Ini orang yang paling disayangi Allah. Ada kalanya dibiarkan oleh Allah, dijarno fasilitas biasa tetap tercukupi tapi gak ditambahi. Berubah apa enggak? Bahkan yang lebih parah ditambahi, tapi dia tidak dirahmati Allah, sehingga dia diserahkan oleh Allah untuk mengelola nafsunya sendiri tanpa pertolongan Allah. Sehingga orang seperti ini akan dikuasai oleh nafsu. Maka semakin banyak penghasilan, semakin sukses materinya, akan semakin jauh dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Terus selanjutnya apa? Wes itu ayat. Idza ra'aita. Juga Dawuh lanjutipun qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa amadana bi asrarihi wa 'ada 'alaina min barakatihi amin. Idza ra'aita 'abdan aqamahu Allah ta'ala bi wujudil awrad wa adamahu 'alaiha. Terusnya pripun niku? Adomen penggawe. Ma'atulil imdadi, masya Allah. Terusnya fala taskiron nani nggih. Oh nggih. Idza ra'aita nalikane ningali sapa sira abdan ing kawula aqama kang jumenengake hu ing abd sapa Allah taala kalih maulur Allah biwujudil aurati kelawan wujude pira-pira wirid.
wa adama lan langgengake sapa Allahu ing abet alaiha ing atase aurat ma'atulil imdadi sertane dawane utawa suwene pira-pira peparing atawen pitulung. Fala tahqiranna monggo aja ngremehno utawa ngina nggih. Fala tahqiranna monggo aja ngremehno kono sapa sira ma ing perkara manaha kang paring kono sapa Allahu ing abet manaha kang paring hu ing abet sapa maulahu pengirane abet li annaka terosat menesira iku lam taro ora ngerti kono sapa sira alaihi ing atase abet si mal arifin ing tanda-tandane wong-wong sing makrifat wala bahjatil muhibbina kan wala bahjatil muhibbina lan orang ngerti ing kebagusane pira-pira wong sing demen artinya wong sing nunggone makom muhibbin. Di saat kita melihat ada seseorang oleh Allah ditaruh oleh Allah ditaruh pada tempat atau makom ahli wirid makom ahli wirid dan Allah memberikan satu kekuatan bahwa orang itu bisa istiqomah melanggengkan wirid itu dengan panjangnya imdad, artinya dengan luasnya atau lamanya pitulunge Allah, maka fala tastakhirunna ma manahahu maulahu, maka jangan pernah sampai meremehkan ya peparingnya Allah, itu jangan pernah. Artinya nopo menuso, menuso itu makom, meniku otoritasnya Allah. Sehingga apa jari Gusti Allah orang itu ditaruh pada makom mana? Ono tiang niku memang makome makom ubad ahli ibadah. Dan makom ubad ahli ibadah niku memang nggih senengane ibadah, ngoten mawon. Senengane ibadah, nggih diparingi kalih Gusti Allah kekuatan ibadah. Jadi wirid itu termasuk nggih amal ibadah niku. Nggih bisa jadi wirid sing sampean maksud sing umum teng mriki nggih wirid pikiran dan seterusnya. Ada orang yang diberi kekuatan oleh Allah itu bertahun-tahun istiqomah seperti itu dan dicukupi oleh Allah kebutuhannya. Tapi makomnya gak munggah-munggah. Makomnya gak munggah-munggah, yus nang kono panjat. Itu ada. Nah, ketika kita tahu orang seperti ini, maka bimbingan Syekh Ibnu Athaillah fala tahqiranna ma manahahu maulahu. Jangan kamu remehkan. Wirid yang monom yamen ya pancet gak ganti wali-wali lho. Lho kadang-kadang kan seperti itu, kita itu mudah meremehkan orang. Nggih. Dikiran bendina ya pancet ngono-ngono wae. Lho itu kadang-kadang kita itu mudah seperti itu, menilai seperti itu. Maka oleh Syekh Ibnu Athaillah kita dibimbing jangan kau remehkan, karena itu semua adalah peparingnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa enggak boleh diremehkan? Li'annaka lam taro alaihi simal arihin. Mergo sampeyan niku gak ngerti tanda-tandane wong sing wis tok makom makrifat itu sampeyan gak ngerti. Juga tidak tahu bagaimana indikasi-indikasi orang itu sudah mencapai makom mahabbah. Itu sampai juga tidak tahu. Jadi makom mahabbah itu makom tertinggi, ya, makom tertinggi dari seorang hamba. Itu makom mahabbah. Maka orang yang sudah berada dalam makom mahabbah ini di dalam hatinya bersih dari kebencian terhadap siapapun. Ya. Ojo maneh padha wong Islame, wong kafir itu sama, di hatinya sama, mendapat kasih sayang. Makanya orang seperti ini kadang-kadang mendapat banyak pertentangan, banyak ditentang oleh orang-orang ahli syariat, terutamanya yang tidak mengenal tasawuf blas. Ditentang. Ketika kados Gus Dur, ngoten nggih. Kados Gus Dur ini sapa sing gak mulya di hadapan Gus Dur? Semua dimuliakan, semua dihargai, semua disayangi. Wong kafir sekalipun begenggek sekalipun inul dibelani. Begitu betul.
Itu karena di hati orang yang sudah mencapai makom mahabbah itu gak ono wong elek yang harus dibenci, tidak ada. Wong elek ya harus disayang, wong apik juga harus disayang. Maka apa yang dilakukan itu berangkat dari kasih sayang. Lah karo wong syariat, nggih. Wong syariat sing gak kenal tasawuf dianggap ngono ku liberal, lho ngoten. Dianggap ngono ku perilaku liberal. Lho ngoten. Jadi jauh dari situ. Maka kita dibimbing oleh Syekh Ibnu Athaillah, jangan kita pernah meremehkan orang-orang yang ahli wirid walaupun lama, karena kadang-kadang orang itu sudah mencapai makom makrifat, wiridnya tetap istiqomah. Nah niku wali. Jadi wali niku macam-macam, Pak. Ono sing mulai tesik, mulai belajar wirid, istiqomah sampai wis makomi makrifat, makomi mahabbah, dia aktivitasnya tetap seperti itu, tidak berubah. Wonten sing wali niku wirid itu media. Jadi begitu makomnya sudah mencapai makrifat, sudah berbeda, perilakunya sudah berbeda. Wonten. Jadi di antara salah setunggalipun niku Mbah, Masya Allah, kula lali. Situ bondo. Nah, Mbah As'ad. Ya, Mbah Samsul Arifin atau Mbah As'ad ya? Nah, mungkin Mbah Samsul Arifin ini. Niku mboten nate enten tiyang roh wong salat mboten nate. Nggih. Dadi Mbah Samsul Arifin itu nek salat gak tau wong roh. Sehingga satu ketika beliau rawuh ning gone pondok teng daerah Jawa Tengah mriku. Teng daerah Tegal. Beliau rawuh teng mriku. Rawuh niku langsung salat teng samping paimaman. Lah sing kiai ini mriku wis roh kelakuane. Dadi nggih dikomentari ngono. Mbah sampean tumben salat, Mbah. Sampeyan tumben salat, Mbah. Loh, aku mergo iku mau jamaah karo Nabi Khidir jare. Aku jamaah ambek kowe umum jare. Lho kan. Dadi wali itu sudah. Jadi kelakuane wonten sing macam-macam. Lho kan macam-macam. Bahkan Mbah, Masya Allah, Mbah Marzuki, Mbah Marzuki sama Mbah Durkari Melirboyo itu punya 3 serangkai teman yang akrab. Pelutulune padha waline, itu perilakunya berbeda. Wakrab, tapi perilakunya berbeda, tapi punya kesamaan yang dibawa sampai mati. Jadi setunggale niku wali senengane rokok. Seneng rokok. Nek sing Mbah Durkari niku mboten ngerokok. Yang Batul Karim niku mboten rokok. Sing setunggal niku senengane rokok. Niku lungguhe teng kanane Mbah Batul Karim. Nek hadir teng majelis teng pundi-pundi niku jejer wong telu niku teng kanane ngaten. Batul Karim. Terus tengah Batul Karim. Sing kiwane niku setunggale malih sinten lali kula jenenge. Itu punya kebiasaan yang berbeda-beda. Nah setunggal itu tetap dilokno kalau Mbah Batul Karim. Wong Gusti Allah kok kebuli ya jare ngono. Jadi digodhog karo Batul Karim teng majelis nggih teng arep jamaah kan digodhog. Lha Gusti Allah kok kebuli ya ngono. Lah lek jawab ya enak yang ngene iki. Bedane wedhus karo manusa jarene. Dadi nek wedhus iku gak iso rokok. Nek manusa iku iso rokok bedane jarene. Dadi wali ya, iki padha wali nek kecelakaan bapak enak. Nanti gejolokan, nanti nek kumpul gejolokan, teng majelis itu kumpul itu gejolokan, akhirnya nyekel miki itu gejolokan, nanti kan gendosan. Itu sampai mati, itu tempatnya sama. Nanti Mbah Batul Karim itu pancer tengahnya Paimaman, sing Mbah iki wau setunggale, niku teng sebelah kanane Paimaman, sing setunggale teng sebelah kiri Paimaman. Di tempat yang berbeda. Itu sampai dititeni karo kiai-kiai sepuh. Berarti padha waline punya kelakuan yang berbeda. Nanti ini wali, makanya kita itu tidak bisa menghakimi orang dari sisi zahir. Ini buatan sakit. Karena wonten yang memang wali seperti itu, istiqomah, wirid, ngono. Lah orang seperti ini biasanya punya keistimewaan yang luar biasa. Dan pewena orang seperti ini niku sampai makome tinggi, niku sampai boten ngrasa. Teng Gresik Al-Maghfurlah Al-Habib Husain. Ya. Habib Husain itu istiqomah pancet. Jadi tidak ono perilaku beda mulai zaman tesik biasa, nggih.
terus mulai rutinitas wirid ngaji sampai situ. Sehingga pernah sowan tengene wali Yaman niku dikandani di napa setelah bebasan kondur niku Habib sing disowani niku ngendikan iku wali tapi gak roh nek niku wali. Jadi dikemana itu wali tapi dekne dhewe gak ngerti nek niku wali. Nah itu yang dimaksud napa idza ra'aita 'abdan aqamahu Allah taala biwujudil aurat wa adamahu 'alaiha ma'atulil imtad. Niku sing dimaksud. Dadi ana wali ku sing wirid, ta bedino wirid. Sehingga dengan kesibukan itu kadang-kadang dia sudah mencapai makom tinggi itu dia nggak tahu. Wonten sing wali itu sudah mencapai makom makrifat dia tahu persis makomnya. Ketika naik lagi ke makom muhibbin, itu dia tahu. Makanya kata wali-wali itu sing dilotok, karena dia tahu makom. Jadi wali-wali sing dilotok niku kata mereka napa? Ki ambake niku ngertos makome. Aku iku makomku wis makrifat. Nah karena dia sudah tahu bahwa makomnya makrifat, maka dia komunikasi kali Gusti Allah itu ya saenake dhewe. Jadi bahasa kadang-kadang ya bahasa-bahasa gak sopan ngono. Bahasa-bahasa gak sopan. Jadi nek kaya al-maghfur Mbah Tolha, al-maghfur Mbah Tolha itu tidak secara langsung karo Gusti Allah, tapi karo malaikat. Jadi nek ngomong saenake dhewe. Jadi contohnya ngaten. Bagi acara grimis. Sampai medal, ndangak dikandani, urung sik apa dah hajat. Terang mlebu. Udan terus maneh metu ngamuk. Lebih kandhani kok bludur. Ya ditistak tenan. Ya mandek set ngoten. Jadi tapi bahasa ini kayaknya nggih, mboten kali Gusti Allah, kali malaikat terus sih. Kali malaikat. Lho ngoten niku kadang-kadang tak tiru nggih mandi. Sebentar tadi. Kadang-kadang kula tiru nggih mandi. Kapan niku kula ngaos sore. Jamaah asar. Jamaah asar sore. Allah. Angin niku buanter Masya Allah. Kula ngantos salat niku ngantos kepikiran kok teng dhuwur niku gemblodak kabeh. Kuwatir nek kap niki mumbul, kula kuwatir. Dadi mantun assalamualaikum kula medal niki kula. Kula kandhani. Allahumma khawalaina wala alaina. Allahumma khawalaina wala alaina. Terus leren. Lu leren apa gak dikandani kok bludur. Lu mandek. Wah, akhirnya niku mandek. Kula ngantos ketakutan. Nanti sampai malam itu di sini itu mboten nenten napa daun gerak sedikit pun mboten nenten. Nanti kula ketakutan nang kebablasan. Kula kebablasan. Iki saestu tak karo santri-santri yang mboten berdaya. Tak santri. Jadi ngantos malam itu tidak ada angin sama sekali. Jadi namanya udara-udara biasa ringan sehingga daun itu betul-betul daun gerak sama sekali itu sampai malam. Kulo ngantek kuatan dulu. Wah ini ngantek sana ini Gusti Allah kata ya. Itu kadang-kadang ya muncul kata. Tapi saat itu kulo boten kocok kayak Mbah Talha nek kulo tiru-tiru kata mawon. Nek Mbah Talha memang wong takyin ya Mbak ya. Nek kayak Mbah Talha memang takyin. Nek sowan wali barang ngoten niku ya kadang-kadang ya jagongan ngono. Ya kadang-kadang ya yang ngandani barang ngono. Ngandani niku ngeten. Jadi niki kejadian jadi waktu ziarah teng ngene Mbah Ron kok sandale ical. Sandale ical. Niku balik, Mbah. Bek iku kon mati Mbah sing nyolong sandalku, Mbah. Engko mendak nyolongi sandale wong-wong. Dengan nonton mati bahkan. Lah juru kunci namanya Pak Paut itu tahu, sing jaga sandal itu tahu. Niku ketakutan. Ketika hari berikutnya mati di sana niku. Jadi komunikasi dengan wali ini Mbah Tolha biasa ziarah niku. Makanya kula husnudon kali dawuhe Al-Maghfur lah Romo Yai Muhtadi Banyuwangi bahwa beliau ngendikan bahwa bapakmu itu gak wali biasa dan bapakmu itu wali gede. Berarti kuburan itu koyok kerajaan luar biasa besar. Nek neng lore itu ono wali tapi biasa ya somah biasa. Kalau tanggal ternyata makam Mbah. Jadi makam Mbah Kasbani teng sebelah ini kok. Niku enten makam. Lah sing enten apa pring didelajar nalika makame
Mbah Hasbani. Lah iku kula mboten semerap. Lah memang tiyang sepah kula niku mutus nasab diputus. Dadi kula niku mboten semerap buyut kula namine sinten mboten semerap diputus, ndak diberitahu. Makame ning ndi nggih mboten diberitahu. Memang diputus. Lah ternyata setelah kula akhir-akhir ini setelah Mbah Dullah Sedo, itu saya mendapat penjelasan dari kiai-kiai Kajen bahwa Kajen pun itu nasab diacak, nasab itu dirusak kali Mbah Dullah Sepuh. Alasane mundak dinggo bangga-banggaan anak turune. Bangga aku turunan iki, ngoten. Tapi gak tahu ndelok kowe sapa. Lho, kowe sapa? Itu ndak pernah. Sehingga mau bangga jadi anake, jadi putune, jadi turunane, tapi ndak punya perilaku yang mewarisi. Itu yang dikhawatirkan Mbah Dullah Sepuh. Makanya nasab Kajen itu diacak. Nah, itu ketahuan karena saya ngendikan Bib Lutfi. Jadi di Kajen itu yang masyhur nasab yang tertulis itu kualik. Jadi turun dari perempuan. Sehingga wis gak diakoni kehabibane. Dan memang di sana nggak ada muncul kehabiban, nggak ada. Tapi begitu Mbah Dullah Sedo, Bib Lutfi buka baru bahwa nasab sini itu murni cer laki-laki. Mboten bib sing almarhum lah jinabe, mboten bib niku saking perempuan saking mbah niki ngoten. Sing nyekel nasab kene iku aku silsilah iku iki lho silsilah. Iki mbiyen diacak karo Mbah Dullah Sepuh ben gak mbok banggaan. Tapi ternyata akhir-akhir kula nggih paham. Lho, akhir-akhir kula nggih paham. Dadi kula teng Jawa Timur terutama, dadi ketemu wong niku kadang-kadang terus ngaku, aku turunane iki. Tapi gak pernah aku dadi apa. Lho ngoten. Lah itu yang diantisipasi oleh kiai-kiai Jawa Tengah. Dengar. Itu. Jadi makom, kembali ke makom. Jadi makom itu ada orang memang sudah dinaikkan oleh Allah makomnya, tapi perilakunya pancet, walaupun dia tahu. Tapi ada yang diberitahu oleh Allah makomnya meningkat, mencapai makom marifat, itu perilakunya berubah. Dan karena mbak ini ku tahu hakikat, nuwun sewu, tapi ini ndak usah dianu lagi, ndak usah ditiru, karena ini bukan bisa ditiru. Karena ini makom hakikat, tapi jangan ditiru. Sampai mentiru makom hakikat kacau. Jadi makom hakikat itu wonten sing ngeten. Jadi dia itu sholat itu kadang-kadang moh jamaah karo wong. Itu secara syariat kan salah. Nah kena Pak Ayub ngono wis didarani wong ora jelas. Kena Pak Ayub didarani wong ora jelas. Wong ora tau jamaah Jumatan ora jelas. Lho ngoten. Tapi ternyata orang-orang seperti itu bukannya nggak mau, tapi memang dia menghindari itu karena ada sesuatu. Makanya kalau nanti cerita zaman ini Mbah Hamid Tesik Sugeng itu saja. Teng Pasuruan ada dua sayyid Habib. Niku depot sing masih niku termasuk Habib yang terkenal ngalim. Lah adi ora tahu belum Jumatan. Adik ini mboten nate purun Jumatan, lah masih sungkan dikandani. Dik sampean niku piye kok gak tau Jumatan, kok gak sungkan. Aku ku sungkan ambek wong-wong. Dadi aku ku sungkan ambek wong-wong, kok duwe adik kok gak tau belum Jumatan. Lho kan. Sehingga suatu ketika adik ini ku purun Jumatan. Berarti geremengi karo mas ini ku purun Jumatan, budal Jumatan. Saat adik Jumatan niku kasafe adike. Kasafe adike niku karo Gusti Allah diwehno mase. Sehingga mase salat niku mboten nutup, nangis guguk-guguk gak sida salat. Nangis gak karu-karuan. Adike salat sawante sampai mari. Mulih mase dilokno adike. Kuwi ku ngajak Jumatan kok malah ora salat dhewe, kok nangis sak karepe dhewe. Kok kancane do salat kok tangisan ora melok salat. Napa jawabe? Masya Allah deh, aku salat mau, Masya Allah. Naudzubillah min dzalik. Dadi wong sak masjid undang rai nang mok raya asu ambek celeng tok. Dadi kiwa tengenku ngarep sampai imam. Iku ndang raine raya asu rai celeng ndase ndas asu ndas celeng.
Lah gak nangis piye? Adike jawab penak. Mangkane aku mau Jumatan. Lha wong Jumatan kok Jumatan ambek asu. Jumatan kok jamaah karo celeng mah. Lho kata, niku nek wis syariat kacau. Nek wis syariat mboten nutut. Memang itu adanya hakikat. Lho kata. Sehingga saya kula bayangno akhirnya ikut zaman orang-orang di bawah bimbingannya para wali, para habaib sing wali-wali sing top zamane Mbah Hamid. Terus saiki nyawang rai ku raine apa? Sing sak ngisore asu apa kira-kira? Sing luwih elek teko asu apa celeng apa kira-kira? Nyawang raine kula. Terus nyawang raine sampean. Loh gitu. Itu wali. Wali itu ada yang seperti itu. Jadi ada yang kasaf itu dibuka sekedar. Kadang-kadang ketika diperlukan dibuka, kadang bukan diperlukan bukan. Tapi kadang-kadang juga tanpa diperlukan kalian dibuka seperti itu. Gak kacet buka, tapi dibuka oleh Gusti Allah kasafi. Nek Mbah Nawawi situ kiri al-Maghfur lah. Mbah Nawawi situ kiri al-Maghfur lah itu kasafi hampir sama yang diceritakan itu. Sehingga dia berusaha untuk menghilangkan kasaf. Itu sing tinggal usaha diantaranya rokok. Jadi Mbah Nawawi itu dulu mboten rokok. Awalnya rokok, terus prei rokok. Prei rokok itu kasafnya dibuka Gusti Allah. Sehingga dulu uang itu kok rai celeng, rai asu, rai semacam-macam, rai ketek macam-macam. Ini bingung ketakutan. Akhirnya rokoknya digebus juga taularan Mbah Nawawi rokok. Ini gue ngilangno kasaf jari ini. Hajatnya dia ngilangno kasaf jari. Lho kata. Makanya sampai nek rokok aja rokok itu sampai anggap aja iku wali ngilangno kasaf. Lho kan. Lho husnudzon wae bener deh, Kak. Husnudzon tetep apik. Lho kata makane husnudzon nggih salah pisan tetep luwih apik timbang karo husnudzon. Makane nek sampean rokok asis gak lari-lari rokok anggap aja ngilangno kasaf. Nutupi kasar belum salah orang dosa husnudzon ya. Lagatan itu wali. Makanya di sini kita diajar oleh Syekh Ibnu Athaillah kita tidak boleh meremehkan mawon mboten angsal apalagi sampai suudzon nggih. Meremehkan mawon mboten angsal. Ana wong sing ahli wirid tapi kelakuannya kok pancet. Sampean jangan pernah meremehkan. Karena orang itu mungkin nggih mungkin sebenarnya sudah makomnya makom ma'rifat, mungkin bahkan sudah makom muhibbin, tapi dia tidak merasa, mboten kerasa, sehingga dia tetap istiqomah seperti itu. Niku makom, ya. Jadi saya ulang, ya. Kemarin kita membahas tentang istidrat, niki yang perlu kula baleni, bolak-balik. Kita kudu hati-hati tentang istidrat Allah. Karena orang untuk menyadari istidrat itu sulit sekali. Ini istidrat atau rahmat. Karena podo-podo dirasakno ya penak. Oleh istidrat, oleh rahmatnya Allah ya penak. Nggih. Istidrat dirasakno secara nafsu nggih penak. Maka orang sulit menyadari di situ. Maka untuk menjaga kehati-hatian kita, maka kita harus paham sekecil apapun. Sekecil apapun pemberian Allah, fasilitas yang diberikan oleh Allah, maka pahami itu adalah fasilitas dari Allah untuk keperluan taat dan ibadah tengene Gusti Allah. Maka dari situ sampai insya Allah selamat teko istidrat yang bersifat khafiyah, istidrat yang samar, selamat saja. Karena setiap mendapat kenikmatan sampai akan mencari inspirasi untuk mendistribusikan kenikmatan itu, rahmat itu untuk kepentingan taat, untuk kepentingan ibadah dengan Gusti Allah. Sampai aja salah paham nek taat ibadah itu mbak anggap sholat ngaji mboten. Termasuk sampeyan nggih. Termasuk sampeyan memberikan fasilitas tenggene keluarga, nyenengno keluarga, tapi jangan nyenengno yang di situ ada indikasi maksiat ya. Nyenengno keluarga, mencukupi kebutuhan keluarga, itu termasuk fasilitas taat ibadah. Ngono berarti kandhane ngene engko dhuwit ning omah kok ana sarung kabeh. Lho ngono, lebet konjere kok nganggo ibadah. Kacau nggih, mboten ngoten. Nggih mboten ngoten. Dadi ibadah nggih.
kepentingan taat, kepentingan ibadah itu yang terpenting kita itu mempersiapkan niat. Oke. Karena kita akan bisa merealisasi 24 jam hidup kita dari bangun tidur sampai bangun tidur lagi, bukan sampai tidur lagi. Bangun tidur sampai bangun tidur lagi itu bernilai ibadah ketika kita tahu bagaimana kita memanage niat itu. Nek ape istirahat ya niat istirahat no awak, engko nek tangi ibadah kan penak ngono. Atau sebagai pekerja jam istirahat ya bismillah niat istirahat no awak, engko nek tangi kan kerjane semangat. Kerjane ki golek nafkah kanggo kepentingan ibadah. Terus seperti itu, mau berangkat juga mau berangkat kerja golek nafkah kanggo kepentingan ibadah. Maka sampean dalam 24 jam itu akan bernilai ibadah. Ngoten niku mau nonton niat tok. Dadi penak aja dianggap niat itu salat tok, golek dhuwit iku yo ibadah nek sampean bener niate. Ngoten. Tapi nek golek dhuwit niate dudu untuk kepentingan ibadah, untuk kepentingan nafsu. Lah ini sing kacau. Lho ini sing kacau. Makane moga-moga kita sedaya diselamatkan kali Gusti Allah saking istidraj Allah Subhanahu wa taala. Baik istidraj niku zahir ataupun batin, jelas ataupun samar. Moga-moga kita barokah bulan Ramadan, barokah majelis, kita selalu berada dalam bimbingan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, bimbingan hidayah taufikipun Allah Subhanahu wa taala. Awal hingga akhir, ampun ngantos kita medal saking bulan Ramadan ini, kecuali di situ kita pun dapat jaminan maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Bijahi Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqihi wa binurih wa bi karamati jami'i auliyaillah wa bi barakati surat syarifatil Fatihah. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الختم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم ربنا زدنا علما نافعا مباركا كثيرا وعملا صالحا مقبولا وارزقنا فهما اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولجميع إخواننا من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق مغاربها برها وبحرها خصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ولمشايخنا ولمعلمنا ومؤلفي كتبنا اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم خبرة نيرا واسكنهم دار الجنة اللهم انزل رحمة ومغفرة على قبورهم يا الله إنك على كل شيء قدير اللهم افتح لنا فتوح العارفين وافتح لنا فتوح العالمين وافتح لنا فتوح الغالين السخي اللهم ارفع درجتنا درجة عالية في الدين والدنيا والآخرة اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك يا الله بنور معرفتك كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا إنك على كل شيء قدير اللهم طهر قلوبنا من الرياء وكبرياء وطمع وحسد اللهم ارزقنا حلاوة الإيمان وارزقنا حلاوة العبادة وارزقنا زيارة مكة ومدينة بسنة يا رب يسر لنا زيارة النبي صلى الله عليه وسلم يا رب يسر لنا زيارة النبي صلى الله عليه وسلم يا رب بحق شهر رمضان وبجاه شهر رمضان وببركة شهر رمضان يسر لنا يا رب زيارة النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اجعلنا وأولادنا وذريتنا وأهل بيتنا وجيراننا وإخواننا جماعتنا تلامذنا من حولنا أجمعين اجعلنا وإياهم من أهل العلم وأهل الخير وأهل التقوى وأهل العبادة وأهل السلامة وأهل الاستقامة وأهل الغنى وأهل القرآن الكريم والسنة والجماعة وأهل التقوى وأهل الحكمة وأهل حسن الخاتمة بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل يا الله بسري ونور بحق الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.